diwrnod olaf yr hanner tymor. Grêt! Haia, ti'n iawn? Wyt ti'n cael mynd i Llanymddyfri yr wythnos nesa? Ydw, mae'r Eisteddfod yna ac rydyn ni'n cystadlu. Edrycha, mae Siân yn dod! Helo, Siân! Beth sy'n bod? Beth wyt ti wedi wneud? Dwi wedi cwmpo ac rydw i wedi brifo fy mhigwrn. Sut wnes ti hynny? Wrth ymarfer y ddawns wirion na, dydw i ddim yn gallu mynd i'r Eisteddfod nawr. Mae well i ni fynd i ddweud wrth Mr Hughes. Ar y deg, ferched! Dydw i ddim yn gallu dod yn gyflym ar y baglau yma. Mr Hughes! Mr Hughes! Dydy Siân ddim yn gallu dod i'r Eisteddfod. Be ydyn ni'n mynd i wneud? Beth sy'n bod, Siân? Mae hi wedi cwmpo ac wedi torri ei llwys. Mae hi wedi bod yn yr ysbyty. Mae o'n serious, sir. Dwi wedi cwmpo wrth ymarfer y ddawns ac rydw i wedi brifo fy mhigwrn. O, Mr Hughes, be ydyn ni'n mynd i wneud? Dim byd. Dim byd! Tydyn ni ddim yn mynd i'r Eisteddfod. Ond Mr Hughes... Na, na. Rydyn ni'n mynd i'r Eisteddfod. Ond ti, Cadi Haf, fydd yn gwneud rhan Siân. Be? Fi'n canu ar y llwyfan? No way! Ond mi fyddi ti yn grêt, Cadi. Ti'n canu fel y deryn. Ydy, fel brân yn crawcian. Na, rwyt ti fel eos. Mr Hughes, ydych chi'n meddwl ga i ddod i'r Eisteddfod i wylio Oh, please, Mr Hughes, fydd Siân yn ddim trafferth. Na fyddi Siân? Iawn. Wel, dyna ni. Popeth yn iawn. Ymarfer fel arfer amser chwarae ac amser cinior. Ac ar ôl ysgol, da ni'n gwybod. Dwi ddim yn gallu dawnsio, Jane. Wrth gwrs ti'n gallu. Dwi ddim, wir i ti. Be dwi'n gorfod wneud? Wel, ti'n camu 1, 2, 3, ac wedyn hop. Dangos iddi, Jane. O, mae hynny'n edrych yn anodd. Na, tydi o ddim. Unwaith eto, Jane. Dere fi drio te. 1, 2, 3. O, ti'n gweld, dydw i ddim yn gallu wneud e. Tria eto. 1, 2, 3, hop. Dyna well. Eto, Cadi, ar dy ben dy hun y tro yma. 1, 2, 3, hop. Wyt ti'n gallu neud hwn uchel? Ydw, edrycha. Da iawn ti! Gwych, Cadi! Be di geiriau dwi'n ganu? Hyp dan fo! Hyp dyna fo? A chynffon buwch a chynffon llw. A llynfon buwch a chynffon llw. A llynffon Richard Parigo! Llynfon Richard Parigo. Hyp dyna fo!